Samachi chimikuna. Samachik shimikuna. Kushkita rikunamanta. Yaya Diosmi tukuykuna trabajashpa kawsachun mandarka. Chaytaka paktachinatagmi kanchik. Apóstol Pablo ka mayhampish mana imata rurasha nihka ama mikuchun nirkami. Segunda de Tesalonicenses 3:6-10. Ashtawanka kusami wasipi tukuy tiyachunka trabajashpa kawsana. Shinakakpipish warmika kusapak ayuda kachun nikunmi Diospak shimipika. Dios tamañashpa kusapish warmipish kushkitaka allimi rikuna. Kimsa may alli yuykunami tiyan. Yaya Dios imalla kushkata imashina rikunapika. Shuk diezmota ofrendata Diosman kunami. Diezmotaka chunga % manarek imata gastashpami chikanchina kanchik. Kaytaka Levítico 27:30, Proverbios 3:9, Malaquías 3:8-10 pimi rimakun. Kunankarin mana diezmollata Diosman kunachu. Ashtawanpish tukuykuna kikin shungupi yuyashkashina kuychik. Ama llakirishpa ama kuychik nishkallamanta kuychikchu. Kushikushpa kuktamari Tayta Dioska huyan. Chayka diezmotayallikuna kashkatami rikuchikun. Segunda de Corintios capítulo 9 verso 7p. Ishki wakichinata yachanami kanchik. Diezmota ofrendata churashka washaka puchushkataka ashata wakichinami. Mana kashpaka shuk presupuesto nishkata rurachunmi alli yachakkunaka yachachinkuna. Wakichinaka allimi. Diospak shimipish chaytami yachachin. Proverbios 6:6-11 kama. Kimsa familiapi ima ministerishkakunapaq. Familiapi ima ashtawan ministerishkakunapaqmi churanakanchik. Mikunapaq, wawakunata yachana wasiman kachangapaq, luzmanta yakumanta kawsanamanta pagankapaq, unkuypi hampichinkapaq, churanakunata randingapaq, shukkunapaqpish. Filipenses 4:11-13 kama, Eclesiastés 5:19 pika yuykunata kun. Kaykunatapish yuyari Diospakta rurangapaq kunami. Segunda de Corintios 12:14. Impuesto kunata paganami kanchik. Romanos 13:6-7, San Mateo 22:15-22 kama. Wachchakunaman kunami. Proverbios 14:21, Efesios 4:28. Shuk presupuesto tarronami. San Lucas 14:28-30 kama. Mayhan alli yachaqkunata tapushpa yachanami. Alli administrador kankapaqka. Yachanami kanchik. Tukuymi Diospaq, paymi imata kashpapish kun. Kriykunaka Diospaqta alli rikuqkuna mayordomomi kanchik. 1 de Corintios 4:1-2. Dioska tukuykuna kushikuywan kawsachunmi tukuyta churashka. Kushkitaka mana khuyanachu kanchik. Kushkika mana kushikuyta kungachu. Ashtawanpish hawapachapi charij kanatami mashkana kanchik. San Lucas 12:13-15 kama. 1 de Timoteo 6:6-10 kama, San Mateo 6:19-21, tukuy kayuykunata kunmi. Misión Chasqui Uyachirka, Samachik Shimikuna, ashtawan yachangapajka, correo electrónico misionchasqui@gmail.com mankishkay, pagillata guyashkamanta.